Since my last video, I kept training as much as I could. And now, I have become the nature striker again, in the person of Isagi Yoichi. ちょっと黙ってろ天才。今いいとこなんだよ。ダイレクトシュートだ。見た俺のスーパースペシャルゴール。ほら楽しくなってきたっしょ。Come back. Damn, nice, got him. What? Pray that I aimed right. No way. He got skipped. Okay.
やりたいサッカーじゃない。これが俺のゴールの方程式。これが潔世一の覚醒の瞬間だ。